Mālō mo e lelei ki he hoʻatā ni. ʻOku ou mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo haʻa tauhi fonua, pehē ki he kāinga Tonga kotoa pē, mou meʻa mai ki he fuofua polokalama fakauike, Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku fakahoko atu mei he Vipon Media ʻi he hoʻatā Mōnite kotoa pē. ʻOku ou fiefia ke fakafeʻiloaki atu ʻa Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani mei he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, ke fai ha pōtalanoa mo ia ʻi he hoʻatā ni ʻo fekauʻaki pea mo e tufunga fonua ʻa Loʻau ʻi heʻene felāveʻi pea mo e tuʻunga fakaako mo e tuʻunga fakapolitikale ʻoku tau ʻi ai ʻi Tonga. Mālō e lelei e Toketā Siosiua Lafitani, mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni. Mālō e lelei Sylvester Tonga, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he maʻu faingamālie ko eni, pea mei he VP Online ni. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, pea pehē ki he lotu pea mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko ʻeta fuofua polokalama ko eni, ʻa ia kuo ke ʻosi talanoa ki ai ki he kaveinga. Ko ia, ʻi he ʻaho ni foki, fakatauange pē, ko e ʻikai ke ngata ʻi he fakahoko ʻeta fuofua polokalama ko eni, ko e toki ʻaho ni foki, ko ʻetau ngāueʻaki e faʻahinga meʻangāue he platform ko eni, ke tau live pē, ke lava pē hotau kāinga ʻo mamata mai ki ai, mei he social media, pea ʻoku ta fakatauange pē ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ongo lelei atu ki he tapa kotoa pē ʻi he ngaluope ʻa e polokalama ko eni ʻoku ta fakahoko atu. Kae kehe ke ta foki mai ki he polokalama ko eni, Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni, ʻoku totonu ke ta fakahoko hano fakavaʻe ʻa e polokalama ko eni, pe te ta fakahoko hano talateu ke mahino ʻaupito ki he kāinga fanongo ʻa e huʻunga ʻe ʻoatu ai ʻa e polokalama ko eni, ko e ʻuhinga foki ʻe fakahoko atu ʻi he meimei uike kotoa pē, tuku kehe ka ha uike ʻe faingatāmaki ʻe fakahoko pē ke nau ʻiloʻi. Ka ko ia e faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu ke ke kātaki ʻo ke hanga muʻa ʻo ʻomai muʻa ha fakavaʻe lelei pea mo hano talateu ki he tufunga fonua ʻa Loʻau, pea mei he tafaʻaki fakaako ʻo fakafehoanaki ke mahuʻinga mālie ki he tuʻunga fakapolitikale ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. Ko e hingoa mahuʻinga ʻaupito e foʻi hingoa ko eni, pea ʻoku ou fiefia hoʻo hanga ʻo huluhulu mai, ʻo ʻomai ke ta ʻuluaki feinga ke fakamahalahala. Pea te u hanga ʻo toʻo ke kongokonga ngaahi foʻi lea, pea te u hanga hului atu hono konga fakahisitōlia mo ʻene fekauʻaki mo e anga fakafonua. Pea te u hului atu mo ʻene fekauʻaki pea mo e mafai pule pe ko e politikale. Pea mo e mafai. ʻA ia ko e ongo foʻi lea foki ia ʻoku mahuʻinga, ko e mafai mo e mafai pule. Ka ta foki mai ki he kaveinga. Ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ē? Ko e foʻi lea tufunga fonua, te ta toe hanga ʻo tofi konga tolu ka te u ʻuluaki ʻoatu e foʻi ʻuhinga fakahisitōlia ko eni. Ko e hingoa ko ē ko e tufunga fonua, ko e hingoa ia naʻe ʻoange ʻe he Haʻa Tuʻi Tonga ʻi he senituli 9 mo e 10, ki he Haʻa Loʻau. Ko ia. ʻO fakatenetene ʻaki kinautolu ko e kau tufunga fonua. ʻA ia pea ko ʻenau fatongia tefito ʻo e kau tufunga fonua ko eni ko ʻenau hanga ʻo faleʻi ʻa fangatuku ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni lalahi fekauʻaki pea mo e puleʻanga fakatuʻi fakalūkufua ʻi he ʻaho ko ia ʻi Tonga pea mo e puleʻanga hau. Manatuʻi foki ko e kamata ʻo e puleʻanga hau ia ʻa e Tuʻi Tonga, hotau ʻemipaea, ko e foʻi fokotuʻutuʻu ia ʻe Haʻa Loʻau. Kamata leva ai ʻa e ngāueʻaki e hingoa ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga hau ia he kuonga ko ē ʻo ʻAhoʻeitu, mei ʻAhoʻeitu ki he Tuʻi Tonga fika hiva ko ʻAfununga. Ē? Ko ia. Sai, ko e foʻi ʻuhinga fakahisitōlia fakalūkufua ia ʻo e tufunga fonua, ko e hingoa faleʻi fakatenetene ʻo e kau Loʻau ki he ngaahi meʻa lalahi ʻoku fiemaʻu ke saupulu, fiemaʻu ke tufungaʻi ʻi he tafaʻaki ʻo e meʻa fakamatelie, meʻa fakasōsiale, meʻa fakaʻatamai, pea mo e meʻa fakamafai pule mo e hā, pea ʻoku taʻefakalaua meʻa ʻe he tufunga ʻe Haʻa Loʻau pe ko e Haʻa Tufunga Fonua. Ē? Ko ia. Sai, ka haʻu ki he foʻi lea ko ē ko e Loʻau, ē? Ko e Loʻau ko e hingoa ʻo e foʻi haʻa, ʻa eni ʻoku ou lave ki ai. Pea ko hono ʻuhinga ʻuluaki ia. Naʻe pehē naʻa nau tūʻuta mai he senituli 9, mei he hahake ki Tonga. Ē, ka te toki ʻalu atu ʻi ha toe talanoa ki ai, ka ko e foʻi haʻa naʻe tūʻuta mai mo e faʻahinga poto, mo e faʻahinga ʻilo naʻe ʻikai ke mātā mo ʻafioʻi he Tuʻi Tonga mo e houʻeiki he ʻaho ko ia. Ko e ʻuhinga mahuʻinga ia e foʻi haʻa. Ko e ʻuhinga hono ua e foʻi hingoa Loʻau, ʻoku ʻuhinga ia ki ha faʻahinga tufunga fonua pe saupulu ʻo ha tuʻi ʻi ha foʻi kuonga, ka te tau pehē. Naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e Loʻau ʻi hono kuonga. Naʻa ne hanga ʻo tufunga, ē? Naʻe tufunga fonua ʻa Kuini Sālote. ʻI he foʻi hingoa naʻe ʻai ki he ongo tuʻi ʻe ua ko ia. He ko e Loʻau, naʻe fai ʻa ʻena Loʻau, naʻe fai ʻa ʻena mokoi ke fakahoko ha foʻi saupulu, pe ko ha foʻi tufunga fonua, pea ko e foʻi Loʻau ia. Ka ko hono taimi ko ē naʻe ui kakato ai foʻi hingoa ʻoku tufunga fonua ʻa Loʻau. Ē? Ko ia. Ngāueʻaki e tufunga fonua kimuʻa ʻa Loʻau, pea haʻu ia ngata he senituli 17 ki he 18, he naʻe ngata ai e foʻi haʻa ko eni talu ʻene haʻu mei he senituli 9. Pea ko ʻene ngata, ko e toe fuofua ʻasi pē ʻa e foʻi lea tufunga fonua ia ko e ʻasi ʻa Tupou ʻUluaki. Ē? Ko e tufunga fonua ʻa Tupou ʻUluaki. Fakaeloʻau. Pea ko ʻene toe ʻasi pē hono ua, ko ʻene ʻasi ʻa Kuini Sālote, ko e tufunga fonua ʻa Loʻau, pe ko e Loʻau ʻa Kuini Sālote, ʻa e taʻahine. Ē? ʻA ia ko e tau haʻu ʻa e foʻi hingoa tufunga fonua ʻa Loʻau mei he Haʻa Loʻau, ʻo haʻu ʻo ngata, ʻo ʻasi mai ʻa Tupou ʻUluaki, ʻo ʻasi mai ʻa Kuini Sālote pea ngata. Ko hono toe hoko atu ē, hono toe fakamoʻui mai foʻi hingoa. ʻE Tonga, ka ʻi he principle, ʻi he ʻuhinga tatau, mo e tufunga tatau naʻe fai ʻe Haʻa Loʻau ʻi onoʻaho, naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, naʻe fai ʻe Kuini Sālote, ʻa eni ia ʻoku toe hoko atu ko eni ʻi he ʻUnivēsiti Loʻau pea ʻoku ou hoko atu pea mo e poate ʻa Loʻau. Ē? ʻA ia ko e foʻi talanoa hangatonu ē ki he hingoa. Ki he foʻi hingoa tufunga fonua ʻa Loʻau. Kau toe haʻu ki he foʻi lea ko ē ko e tufunga fonua, ē? Ko ia. Ke toe lave, ia ke fakatokatoka pē ke maau ʻa e ka fakanofonofo. Ko e tufunga fonua ko e hingoa ko ē naʻe fuofua ʻasi ia he Tangaloa, ko Tangaloa tufunga fonua. Ē, pea mo e Tangaloa ko ʻAtulongolongo. Ko e ongo Tangaloa ia ʻoku ou pehē ko ē naʻa na hanga ʻo laku momo hifo ki māmani ko ē pea ta tufungaʻi ai ko ē kamata foʻi fakatupu hono ua. Fakatupu ko ē ki motu ko ē ko ʻAta he ʻosi hono fusi ʻe Maui he foʻi talanoa fananga ko ia. Pea ko e foʻi lea ko ē ko e tū, ʻoku tatau pē ia hano ʻuhinga mo e foʻi lea ko e tō, mo e foʻi lea ko e tā, ē? ʻOku nau uho kehekehe, ka ʻoku nau fuo tatau. Ko ʻenau fuo tatau, he ʻoku nau ʻuhinga pē ki ha meʻa ʻoku ngāueʻaki, ʻoku fakafuo, ē? Ko e tuʻufunga, ʻoku ofi pē ia he tāfunga, ʻoku ofi pē ia he tōfunga. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau hanga ʻo faʻu ha foʻi funga, ke fakaʻofoʻofa, he ko e fuofua sivilaise ʻa Tonga naʻe sivilaise funga pē ʻiloa ko e sia. Ē? Ka ko e tufunga, ko ʻetau tufunga, ko ʻetau tā, ko ʻetau tō, ko ʻetau hanga ʻo tū, ē? Faʻu ha foʻi funga ke fakaʻofoʻofa. Tufunga, ka ko e fonua, ko e foʻi lea mahuʻinga, tānaki mai pē. Ē? Ko e fonua, ko ʻetau sivilaise, mo e ngāue ʻa Haʻa Loʻau mo e maʻimoa ʻa e ʻū haʻa tuʻi. Naʻe ʻikai ke ʻai ia ki ha foʻi faʻahinga ʻe taha. Ē? ʻE fai maʻu pē ia maʻa e fonua. Ko e talanoa ko ē kau faʻu hisitōlia mei muli, ʻoku lahi e ʻū meʻa hala ai naʻe hala ʻaki ko e ʻuhinga ko e anga ʻenau faʻahinga hanga fakaʻata ko ē ʻetau sivilaise. Naʻe ʻikai ke mahino kia nautolu ʻa e fihifihi ko ē ʻetau sivilaise he nofo ʻa e haʻa, ʻoku ʻi loto ai e kāinga, ʻoku ʻi loto ai e faʻahinga, ʻoku ʻi loto ai e ʻapi. ʻA ia ko e faʻunga, ʻoku ʻalu fakahangatonu, fakahorisonto, vertical. Pea ʻalu fakatafaʻaki. Tafaʻaki, ē? Ia. Pea ne ʻalu fakahangatonu tau fokotuʻutuʻu, pea ne ʻalu fakatafaʻaki ʻo hanga he haʻa mo e kāinga mo e faʻahinga ʻo haʻi tautolu. Ko e foʻi fakapulipuli ia ʻi heʻetau meʻa te ta ʻalu atu ʻeta talanoa. Ka ko e meʻa ia naʻe hala hono fakamatalaʻi fakahisitōlia ʻona. Ē? Pea mau ngāue, pea ngāue Loʻau ia ki he ʻū fakatonutonu ko ia, pea ʻoku lele mai ʻū polokalama ʻi Tonga, ka ʻoku ou toe lave ki ai ʻi heʻeta talanoa. Ka ko e foʻi lea fonua, ko ha meʻa ʻoku fonu ʻo tafe atu. Ē? Ko e foʻi suffix ko ē, ko e ʻa, ko hono tānaki ko e foʻi suffix ʻa he lea faka-Tonga mei mui, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku mofele atu, ʻoku movete atu, ʻoku tafe atu. Ē? Ka ko ʻetau pehē ko e fonua, ʻoku ʻuhinga ia ko ha meʻa ʻoku fonu ʻo tafe atu. Ē? Ka ko ʻetau ngāue ʻi he fakakaukau e tufunga fonua, mo e fakakaukau, fatongia ʻe Tonga talanoa mātuʻa, ē? Ko e fonua, ē? Kava, ko e fonua, ko e fonua, ko e fonua. ʻOku ʻikai ke fai ha ʻai ia ki ha foʻi particular class, ē? Ko ʻetau sivilaise, ko ʻetau mate maʻa e fonua. Ko ʻetau anga maʻa e fonua. Fonua. Ko ʻetau tufunga, ko ʻetau puke ʻa e fonua. Ē? Ka ʻoku ou tui mahalo e kiʻi fakatokatoka ia ʻoku ou hanga ʻo ʻai atu, mahalo te u feʻunga ko e hā ha toe vakai mai, ē? Ko ia. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ʻoku e fakakaukau mahuʻinga ia ke hanga ʻo ʻomai ke fakavaʻe ʻaki ʻa e polokalama tufunga fonua, he ʻoku ou tui ko e tokolahi ia kimautolu mo e kakai ʻoku ʻikai foki ke fuʻu aʻu ʻemau ʻilo ʻamautolu ki he talanoa meia Loʻau mo e Haʻa Loʻau ʻo haʻu ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ke hanga fakatokatoka mai e fakakaukau mahuʻinga ko ia ki he tufunga fonua. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ko hoʻo lave ko ia, ʻa e hono fakatoka ko e ʻalu ki ʻolunga, pea ʻalu ki he tafaʻaki, ko e ʻuhinga he nofo ʻa kāinga, pea mo e nofo he fonua, ʻe maʻu kotoa he ʻikai toe ha taha ia ʻe hao ai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga e fakakaukau ko eni ki hono fakafelāveʻi mai ki heʻetau moʻui ko ē he lolotonga ni, ʻi he nofo ko ē he society. He ʻoku ou tui mahalo ʻoku kei mahuʻingaʻia pē ʻa e tokolahi taha ʻo e kakai e fonua ʻi he faʻahinga nofo ko ia, nofo ʻa kāinga, nofo ʻa e fāmili, ʻi hono faʻu ko ia. Ko e hā hoʻo vakai ki ai, ʻoku ke fakakaukau nai ʻoku kei lelei pē, pe kuo mole atu ha ngaahi meʻa lahi ia, pe ʻoku fiemaʻu ke toe, pe ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke saupulu, hangē ko hoʻo lave, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku kamata ke mole atu. Ko e foʻi faʻunga ko ē ʻo e haʻa mo e kāinga, naʻe fakatoka ia kimuʻa ia ʻia Tuʻi Tonga ʻAhoʻeitu. Ē? Ko ia. Ko e foʻi ua, kau Tangaloa. Ē? Pea mo Havea Hikule. Meʻa ʻoku pehē foki tau ʻai ko e ngaahi ʻotua, ka ko hono moʻoni ko e kakai naʻa nau mafaiʻia, mafai pule lahi, mafaiʻia, pea tau hanga ʻo ʻoange fakalāngilangi ʻo hangē ʻoku nau makehe ange, ʻI he difference, ʻi he kehe. Ē? ʻIkai ke nau pehē kuo nau ʻi ha toe foʻi māmani kehe. Neongo naʻa tau vahevahe ʻa e ngaahi māmani ʻi onoʻaho. Ko e lolofonua, ko e maama, ko e langi, ko e pulotu. Ē, ka ko e tafoki mai naʻe fakatoka. Ka ʻoku talanoa ki ai ʻa Palōfesa ʻOkusitino Māhina ʻi heʻene tohi tokotaha. Naʻe faʻu mai ʻa e ʻulumotuʻa ia mo e fahu, mei he kuonga ʻo e kau Maui ʻi heʻene foʻi fakatotolo. Manatuʻi ko e foʻi fakatotolo mahuʻinga taha ia. He ko e foʻi fakatotolo pē ʻe taha naʻe ʻalu ki mui ʻi ha tohi toketā, ko e fakatotolo ʻa Māhina. Ka ʻoku hangē leva ia ha blueprint ke tau fakasio ki ai, ʻoku ʻikai ke pehē ke haohaoa. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻai ke tau toe tānaki, ka ko e poini, naʻa ne ʻosi hanga ʻo fakatoka mai e fakakaukau, ko e ʻulumotuʻa mo e fahu naʻe fakatoka ia ki muʻa. Ka ko e kuonga ʻAhoʻeitu, ko hono fakamaʻu ia ko e ngaahi sikalu, ʻa e ngaahi lalava, ngaahi mata lalava. Ē? Ko ia. Mo e, hono fakamaʻu ia, ʻo fanauʻi mai ia ʻi he foʻi fakataha ʻa e foʻi founga pule fakae-Tonga, mo e foʻi founga pule fakaelangi, pe ko e maama mo langi, pe ko e Tonga mo Haʻamoa, ʻi he fakaʻuhinga ʻa e kau hisitōlia he ʻaho ni. Ē? Ko ia. Pea ko e fuo. Ko e fuo ko ē ʻa e haʻa mo e kāinga ʻe Tonga, ʻoku ʻikai pē toe liliu ia. Ko ia. Ē? Ko e uho ia, ʻa ia ko e form, ko e contents, ko e uho pe ko e detail, ʻoku feliliuaki. Ē? He ko e liliu, ko e hū mai, ke pelisi, mo e hū mai ʻa e palaki, ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ngāue fuo ia. Ko e foʻi faʻunga ko ē kuo ʻosi fokotuʻu ko ē ʻi heʻetau fanga kui, ʻoku kei haʻu pē ia. Ka naʻe hanga leva ʻetau hahau ʻo toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻi he loto konisitūtone. Ko e haʻa mo e kāinga, mo e faʻahinga ʻoku fufū ia he konisitūtone, mo e faʻunga pule, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ia he kau mataotao mui. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo. Naʻe hanga ʻetau fahau ia, ko e foʻi tufunga ia, ʻo fiemaʻu ke tau keli ki he ʻū ʻuto ko Maui. Kae lava ke tau lava ʻo tufungaʻi mei ai, mei he foʻi meʻa ko ē naʻe ngata ai ʻetau fahau. Ē? Ko ia. Ko e ʻaho ni foki ia talu mei he 2010 ka hanga ʻetautolu ia ʻo veteki. Ē? Ko ia. Maumau ʻetautolu ia. Ko e ʻuhinga ko ʻetau taʻeʻilo ki he foʻi faʻunga naʻe faʻu. ʻOsi faʻu e foʻi faʻunga ia, ko ʻene toʻo hingoa ko ē Westminster, mo e ʻū hingoa nobility, mo e ʻū hingoa, hangē ko e fokotuʻutuʻu ʻa Westminster, ē? Fakatuʻi. Ko ia. Ko e nobility, ko e people. Ē? Ko e foʻi fokotuʻutuʻu hierarchical, faka-vertical. ʻOku ʻikai ko e foʻi fokotuʻutuʻu ia ʻa tautolu. Ē? Foʻi fokotuʻutuʻu ia naʻe ʻomai ia ʻe Tupou ʻUluaki, ka kuo ne hanga maʻu pē ʻo ʻomai ʻo fufū ʻi loto ʻa e haʻa mo e kāinga. Ko ʻetau hanga pē ʻo peel off ʻa e ngaahi hingoa. Ko ia. Kuo tekeʻi tuʻa mai. Ka ko e meʻa foki ʻoku ʻikai ke tau lava sio. ʻOsi ko ʻene foʻi fokotuʻutuʻu ko ia ʻe Tonga. Ka ne te hanga leva ʻo fokotuʻutuʻu foʻou e fonua ʻa e foʻi faʻunga ko ē ʻi tuʻa, haʻa, kāinga, faʻahinga ʻaki. Ko ia. Ko e fuʻu foʻi liukava ia, heʻikai toe lava ia ʻe ha taha. Ē? Ko ia. Ko e liukavaʻi ʻa e foʻi faʻunga fakapolitikale, sōsiale, ʻekonōmika mo e hā. ʻOsi leva, fokotuʻutuʻu ia, kae hā e meʻa mahuʻinga. ʻIkai ke toʻo e haʻa ia mo e kāinga mo e faʻahinga. Ē? Ko ia. Ko e tufunga ko ē ʻa e potu Tonga. Ē? Ne hanga ʻo puke mai e fuo ko ē naʻe fokotuʻu ko ē he kau Maui mo e kau Tangaloa pea mo e kau Falefā pea mo ʻAhoʻeitu, pea pehē kia Loʻau ʻi heʻene hū mai senituli 9, mo Tuʻi Tonga mo Tuʻi Tonga mo e kuonga ko ē. Ē? Ko ia. Ko e pehē ia naʻe liukavaʻi e fuo mo e faʻunga mo e ʻū ketoʻi fakakaukau. No. Ko ʻetau taʻeʻilo pē, tau talanoa pehē. Ko e puke ko ē mei he foʻi Haʻa Takalaua, Haʻa Tuʻi Tonga, mei he kau Maui, mei he kau Loʻau, kia ʻAhoʻeitu, Takalaua, Kanokupolu, Tupou ʻUluaki, he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ueʻi ʻa e faʻunga ia mo e fuo ʻo e haʻa kāinga mo e, ʻoku ʻikai ke ueʻi ha meʻa. Ko e fetongitongi ia ʻi he tīteila, ʻi he uho. Ē? Ko e fehuʻi Tonga. Ko e hā e meʻa naʻe toe fakamoʻui ai ʻetau fāhau ʻo fokotuʻutuʻu pehē. Ē? Kapau naʻe ʻosi ʻi ai mafai ai, he naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha toʻa ia. ʻOsi ʻi ai mafai ai ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻaupito e haʻa mo e kāinga ʻi loto he faʻunga motuʻa, ka naʻe ʻikai. Ko ia. Ē? Pea ko eni ʻoku tau pehē foki ʻe tautolu ia, ko ʻetau meʻa. Ē? ʻIkai, ko e foʻi meʻa ia ko ia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa Tupou ʻUluaki mo e Tautahi. Ko ia. Naʻe fai ia he mata ʻo Vai mo e Tao. Ē? Tuʻu ake ʻa Tonga ha tau lau noa ia. Ko ia. Ko e hisitōlia ia, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻe tau lau ai ka fai ai ʻi liu. Ē? Ko ia. Ko e foʻi fokotuʻutuʻu tufunga fonua ko ē ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa eni ia ko ē ʻoku kau e kāinga ʻi loto, pea ʻai mo ʻetau Fale Alea naʻe makatuʻunga ia he haʻa mo e kāinga. Pea toe fokotuʻutuʻu leva mo tuʻa. ʻA eni ia, ʻoku tau kei hanga pē ʻo pukepuke mai. Ē? Ko u tui mahalo ʻe Palōfesa ko e kimuʻa ke ta hoko atu ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻi he kau fanongo, ʻi he kau mamata ko ia ʻi he polokalama, ʻoku nau lipooti mai, tala mai ke kātaki ke toe kiʻi vakaiʻi ange ʻa e mahalo ʻoku kiʻi ongo leʻo siʻi pe palala mai mei hoʻo tafaʻaki, ka ʻoku nau mahuʻingaʻia he fakamatala ʻoku ke fai, mahalo ko e siʻi feinga pē kāinga ke ongo lelei, ke nau maʻu lelei pē ʻa e fakamatala ko ē ʻoku fakahoko mai. Pea mou kātaki fakamolemole pē ʻe kāinga fanongo kapau ʻoku kiʻi ʻi ai ha kiʻi mau, ʻikai ke ongo fakamaumau fakatekinolosia atu mei he tafaʻaki ko eni ʻoku ma fakahoko atu. Te ma feinga pē ke feingaʻi ke te sai ange mo leʻo lelei, ko e ʻuhinga ke lava ke ongo atu ʻetau talanoa. Pea ʻikai ke ngata ai ka ko e meʻa mahuʻinga foki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke fakahoko mai, ʻa ia ʻoku mahino foki ʻi hoʻo fakamatala ko e ʻoku fiemaʻu e foʻi faʻunga ia ke tuʻu maʻu ko e foʻi meʻa ena ʻe fakatoka. ʻOku ko e fanga kiʻi details ia mo e fanga kiʻi fakamatala ko ē he tafaʻaki ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke liliu. ʻOku hangē kiate au naʻa ke lave mai ʻi he liliu ko ē 2010, naʻa ke kiʻi lave ʻi hoʻo fakamatala pehē. Ko e foʻi liliu ia ko ia naʻe hangē pē naʻe liliu fakaʻauha naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga mālie e foʻi liliu. Pe ʻoku tonu ʻeku maʻu, pe ʻikai ka ke toki kiʻi lave mai ange he foʻi tafaʻaki ko ia naʻa ku kiʻi maʻu ki ai hoʻo anga hoʻo vakai ki he 2010. ʻIo, ʻito ko e. Kātaki pē kau fanongo ʻoku feinga heni pe ko e hā e meʻa ʻoku pālala, mahalo ko e meʻa ia ke fai, mahalo ko haʻaku liliu ki he laptop, ka ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻe hū tonu. Ko eni, ko e ʻuhinga ko e neongo ʻo leʻo siʻi atu pea ʻoku ou ʻai e headphone ka ʻoku ʻikai ke ngāue ia. Ko ia. Ke lava ke ongo lelei atu, ka ko e hā haʻo lau ʻe Tonga? ʻIo, ʻe lava pē ia ke, kapau ko e, ke sio ange pe ko e, kapau ʻoku ke kau he fanongo mai he polokalama, pea ke kātaki ʻo kiʻi tohiʻi mai ange pe ʻoku ongo atu, kapau ʻoku ongo atu, pea ke ʻuhinga ka ma hoko atu pē, pea kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu ʻa e fakamatala kuo ʻomai he palōfesa, pea ʻoku ou tui he ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ke hoko atu, kae ka ma hanga ʻo toe liliu e meʻangāue, ka ma toki hoko atu. ʻIo, mahalo ʻe sai pē ia ke ta hoko atu, ʻoku ou tui ʻoku kiʻi ongo mai pē he taimi ni, he ʻoku nau kei lava pē ʻo fanongo mai. Ka toki ʻalu atu pē ʻoku ʻikai pē ke toe ongo pea ta toki liliu leva. Naʻa ta liliu taua pea mate polokalama ia. ʻOku ʻi ai foki ko e fakalelei fakapolitikale ʻe Tonga, ē? Ko ia. ʻA e 2010, ē? Ko ia. Tufunga fonua, ko e foʻi saupulu, ʻetau lea. ʻEtau lea ko eni mo e ʻuhinga ʻoku ou talanoa atu ai, ē? Ko ia. ʻEtau fakalelei ha meʻa. Ko e anga fakatonga ia ʻoku tau hanga ʻo tufungaʻi. Pea ʻe ʻosi ia, pea te tau sio ki ai, pe pe ʻoku talamai he foʻi fatongia naʻe fai, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi. Pea te tau toki ʻoatu leva e foʻi angi he taumafa kava ʻoku fai ʻe Motuʻa Puaka ʻo pehē atu, ʻuʻufi lelei e ngāue, ko e ʻosi ʻa ko ē ʻa e fatongia mahino ʻoku sai. Ē? Ko ia. Pea kapau he ʻikai ke sai e foʻi fatongia, ʻoku totonu leva ke ʻoatu e foʻi angi ko e ʻuʻufi kovi e fatongia. Fatongia, ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi saupulu ko ē naʻe fai he 2010, ʻuʻufi kovi. Ē? Ko ia. ʻOku lahi. Ko ia. ʻAlu kovi, naʻe ʻalu hala, pea ʻoku tau kei ʻalu kovi ʻalu hala. Ē? Ko ia. Pea ʻi he foʻi angi Tonga ʻoku pehē. He taumafa kava. Sio ko e angi ko ia ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ki he taumafa kava, ʻoku ʻuhinga ia naʻe faʻu ia mei tuʻa, ʻuhinga ki tuʻa mo loto. Ē? Ko ia. ʻI he tau faʻunga ʻo e tufunga fonua. That's tufunga fonua, ko e konga ia ʻo e tufunga fonua. Ko e fakakonga fakalelei fakapolitikale, ko e lea mui. Ko e hā e faʻahinga meʻa ko ē naʻe ʻai mai ko ia ʻai kae mahino. Ē? Ko ia. ʻAi kae ʻilo ki heʻetau haʻu. Ē, ko e mahuʻinga ko ē ʻeta talanoa ʻeta tufunga fonua ʻa Loʻau. Ko e meʻa ia, tufunga fonua. ʻO ko e tufunga fonua ia, ko ʻetau toʻo mai meʻa. Ko e fakakaukau e temokalati, naʻe toki hū mai, ko e mahino ai ka taha. ʻO ʻai ke mono fakamālohi mai ki loto. Ka ke tau sio tautolu ia, ki ko e hū mai ʻa e meʻa ko ia. Ē? Sio ko e hanga kinikini pehē atu. Tuku atu, tuku atu māmālie pea pā. Ē? Sio ke, taimi ko ē te fai. Tuku atu, tuku atu māmālie pē, pea pā. Tuku atu, tuku atu. ʻOku ʻikai ke fuʻu mamaʻo ia ʻene fakatāmulu. ʻA ia ko e. Ka ke sio ki ai, ko e ʻuhinga ko ē, ke sio ki he taimi ʻo Milolua, ai ko e kau Milolua. Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka, ē? Ko ia. ʻOku ʻai ia ke fakaʻofoʻofa ke maʻu e pipi. Hangē ko e fakatalanoa māhina. Fai pē meʻa kotoa, pea fai ke fakaʻofoʻofa. Ē? Ko e tau anga fakafonua. Tuku atu, pea fakaʻeiʻeiki, ko e. ʻAi e haka fakaʻeiʻeiki. Fakaʻofoʻofa, ē? Ko ia. Milolua. Tuku atu, tuku atu māmālie pē kae palu. Ko e 2010, tuku atu, tuku atu, fakalaveʻi kae palu. Ē? Ko ia. Maʻu e palakū, ko e ke maʻu ia. ʻAi ia ko ē, ʻoku tau ngāue he ʻaho ni ko e ola ia ʻo e 2010. 10. He naʻe hala e ʻuhinga, naʻe hala e founga ke fai ʻaki. Fiemaʻu e tufunga fonua ko ē ʻoku pehē atu au ia ko e taʻetui pē, naʻa mau. ʻAtu e meʻa meʻa tenisi, ʻatu e meʻa meʻa au. Ē, ka ko e fakamatala ko ē. Ko e ka ʻalu ko ē ki he foʻi 2010, ʻoku toe fiemaʻu ia ke saupulu, ke tufunga ʻi he fonua. Ko ia. ʻI he foʻi poini ko ia, he naʻe palu fakalaveʻi, pea ko e ʻuʻufi kovi e ngāue. Ko ia. ʻA ia ko e, ʻi hoʻo lave ko ē ki ai, ʻoku fiemaʻu foki ke, ʻe he kāinga fanongo ke toe fuʻu mahino ange, tautautefito ke ʻiloʻi pē foki, ke meaʻi pē he taimi ni, ʻe Palōfesa, ko e tuʻu ko ē ʻa e kakai he taimi ni, ko e foʻi meʻa pē ʻe ua ʻoku mahino lelei ia ki he kakai ʻi he ʻaho ni. Ko e puleʻanga fakatuʻi mo e temokalati. ʻOku ʻi ai pē ngaahi puleʻanga kehe ia, ʻikai ke nau fuʻu hohaʻa nautolu ki he kominiusi mo e ʻū meʻa ko ia. Ko ʻenau talanoa foki he ʻaho ni, ko ʻetau talanoa pē ʻatautolu temokalati, puleʻanga fakatuʻi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku hū mai ko eni ʻa e foʻi liliu ko ē 2010. Naʻe liliu ki fē, naʻe liliu, naʻe fai e foʻi tufunga fonua ko ē 2010 ke tau ʻunu ki fē. Funa fonua ko e 2010 ia ko e ngana e hala hono malangaʻi e ʻuhinga. Ē? Ko e founga. Ē? Ko ia. Kau founga kotoa pē naʻe fai ia ʻe he peke fakatemokalati, naʻe hala. ʻO aʻu ki he ʻaho ni. ʻO hanga leva ʻe he kau ʻatu e fakatātā. Peke ko e fakakaukau e paati. Ē? Ko ia. Ia Tonga ko e ʻai ia pē ia. ʻAi pē ia ke te hanga ʻo fakamovete e fonua, ē? ʻAi ke movete ka lava fai e foʻi meʻa ko ē naʻe fiemaʻu. Ē? ʻIkai ke ha ʻai ia paati ko hono ʻai ki hono ʻulungaanga mo e ʻuhinga ʻo e paati. Pea mei ai ki he ʻaho ni ke fakatokanga. Ke paati he konisitūtone mo e lao mo e hala, e fika mo e laukonga. Ē? Ko ia. Pea naʻe ʻikai ke fakahū ʻe Tupou II ke paati, pea mo Peika, he naʻe ʻi ai ʻene ʻuhinga ki ai. Ko ʻene ʻuhinga ke tau nofo pē he haʻa mo e kāinga ʻi he loto Fale Alea. Ke fakafoki ki he meʻa naʻa ku talanoa. Sai, ko e loto mai. Ko e Fale Alea ia, ko e Fale Alea ia ke fakapaati mo fakafekiki. Ko e Fale Alea ʻo e talanoa, toʻo e nōpiliti ka ʻasi mai haʻa. Talanoa haʻa, toʻo e fakafofonga kakai, fufulu meʻa muli, e people representative meʻa ia Westminster mo muli. Ke toʻo Ko e taimi ko ē naʻe fakamanatu ʻe Tāufaʻāhau, he naʻe faʻu pē. Naʻe ʻosi ʻi ai e paati holo ʻa ʻAmelika, paati fakapolitikale ʻa Pilitānia, paati ʻa Falanisē, ʻi he faʻu ko ē Tupou ʻUluaki ko ē tautolu. Ko e paati. He ko e ʻuhinga ke tau kē. He ʻoku ʻikai ke hoa ia, faʻunga ko ē ʻo e haʻa, ko e faʻunga ʻo e kāinga. Ko e taimi ʻoku hoko ai ʻetau palopalema, ʻoku folaloa e fala, pea ʻoku ui e fono, ka tau talanoa he funga ʻo e melino mo e feʻofaʻaki. Ē? Ko ia. Ko e faʻunga ē naʻe ʻosi ʻai ki ai. Ē? ʻAi, ia fakahū noa ia mai e fuʻu foʻi fakakaukau ʻo e paati. Tapu mo ia kuo pekia. Ē? Ko ia. Ka ko e, te u foki ai, he ʻoku ta ʻalu ʻalu atu pē he foʻi hala. Ko e te u foki ai ki hono fuofua fokotuʻu ko ē ʻo e ʻuluaki paati. Ko ʻeku pehē, hala e fakahū e paati ki he foʻi faʻunga fakakonisitūtone mo Fale Alea mo e faʻunga e fonua. Ko ia. Pea naʻa mau tohi atu mautolu ia heʻemau submission ʻi he kimuʻa he 2008. Ke tau. ʻE Tonga ko e mahinoʻi ko e fonua nai naʻe matuʻa. Ē? Ko ia. Fakakaukau pē. Ko tautolu e lōloa taha puleʻanga māmani. Mei he ʻaho ʻe tuʻu ʻoku teʻeki ai ke tō. Ko ia. Sio fakatufunga fonua, ʻoku tau sio hangē ko e sio ko ē malaʻe lao. ʻOku ʻi ai precedent. Ko e precedent ko ʻetau sio ki he ʻū meʻa naʻe hoko he kuohili ke ʻomai ke fakatonutonu ʻaki ʻetau keisi. Pea ʻoku ʻalu e precedent ia he hisitōlia Pilitānia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻona. ʻAlu ia ki mui pea ka ʻoku ka Kingi ʻAfa, ʻalu ia pea ʻomai keisi ko ia naʻe fakatonutonu ʻaki. Ko e fonua ia ko e fonua ia ʻoku sivilaise. Pea naʻe faʻu pehē kitautolu. Ē? Ka fē, ʻuluaki, ʻai noa ia pē paati, pea ʻoku kei lele ai pē paati Tonga fakakaukau. ʻIkai ke ʻi ai hano faʻunga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa he konisitūtone he 2020, ʻikai ke ʻi ai hano meʻa kimuʻa he 2020, ʻikai ke ʻi ai ha lao, ʻikai ke ʻi ai ha regulation, ʻikai ke ʻi ai ha policy, you name it. ʻOku lele kamataʻanga naʻe ʻomai pē ke ʻai pē ke lele mai, ka lele noa ia. Pea kuo afe atu ʻetau houʻeiki nōpele ki ai ka ʻe ʻilo. Ē? ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke nau afe, fiemaʻu ke nau tuʻu maʻu. Nau afe nautolu ki ai. ʻE fokotuʻu mo e ʻū paati, afe kātoa. Tau afe kātoa ki he foʻi lele vai, ʻo tau lele vai ai pē ʻo aʻu mai ke afe. Ke fakamamahi Tonga. Ko ʻetau puke hangē ko e konisitūtone mo e fokotuʻutuʻu fakapolitikale ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ʻoku faʻunga ʻaki e paati. Ē? Ko ia. Ko ʻetau puke, tau puke, you know. Hā meʻa fonua, ʻa e foʻi noa. Sio ki heʻetau meʻa. ʻI heʻetau talanoa au ki ai, ko e hā meʻa ʻe fai, pea fai ʻaki e ngāue, au ʻoku ou tohi atu e foʻi lipooti ʻe ʻave ki he Tuʻi. Pea nofo mai Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ia ʻi he separation of powers. He vahevahe, fetaʻofiʻaki e mafai. Ko ia. He maʻu, he ui, he fai ʻa e foʻi saupulu. Ē? Ko e fiemaʻu ia ke toe ʻomai ha mafai ia. Ko ia. ʻA ia ʻoku fai he puleʻanga ko eni, ko e ngaahi vaivai ia puleʻanga ko eni ke toki lave ki ai. Ka ʻoku ʻi ai ʻenau foʻi mālohinga. Ko ʻenau hanga ngāueʻi ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe ʻosi tuku mai. Ko ia. Ē? Ko eni ka ko ngāue. Mai he patoa ia mo e puleʻanga ki ko ē ke toe ngāue ʻa meʻa. Ē? Ko ia. Ka tau foki mai. Ko e paati, ko e kete fakatemokalati ia, talu ʻene kamata mo ʻene ngāueʻaki e foʻi meʻangāue ko e fakaloto. Ko e fakaloto ia ʻoku fai ʻaki e meʻa ʻe ua. Ko e loi mo e kākā. Ē? Ko ia. Talu e haʻu ʻa e paati, ko e meʻa mai temokalati ʻo aʻu mai ko e patoa. Loi pē mo e kākā. Fakaloto. ʻOku ʻikai ke fakamaama ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke fakamaama ia he temokalati mo e politikale talu mei haʻu mei 80. Fakalotoʻi pē. Pea kuo aʻu ia ʻo kakano ʻaki ia he kulupu ko eni. ʻOku ʻikai ke nau toe ʻilo nautolu ia ko e loi pē mo e kākā, mo e fakaloto. ʻA ia ko e kiʻi maumau atu he tafaʻaki ē, Palōfesa, ko e ʻuhinga foki he ko e ʻoku ta lave mai ʻo haʻu ai ki he, ʻo fakakau ai ʻa e fanga kiʻi kulupu. Pea ʻoku mahino pē kiate au ʻa e ʻuhinga ʻoku ke lave ki ai, ko e ʻuhinga ko e foʻi lili, ko e foʻi tufunga fonua ʻi he 2010, ʻoku fakatefito ai ʻeta talanoa. Kae fēfē e tafaʻaki ko eni, naʻe fai foki ʻa e, ʻi he tufunga fonua ko ia naʻe fai ʻa e consultation, talatalanoa, pea mo e kakai fonua, ʻi Tonga, ʻi muli ni, pea ʻoatu leva ia ʻo fai ʻaki e foʻi tufunga fonua ko ē ʻoku nau tala mai ko e loto eni e kakai ki he foʻi tufunga fonua ko eni. Ka ʻoku anga fēfē hoʻo vakai mei he tafaʻaki ko eni fakaako ki he foʻi fakakaukau ko ia ko e loto eni e kakai naʻe fai ʻaki e tufunga fonua. Tuku kehe kapau naʻe ʻomai e loto ia e kakai ʻo tuku ia hē kae fai tufunga fonua pē ia he meʻa kehe, ko e foʻi talanoa kehe ia. Ko e foʻi tufunga fonua ia naʻe ʻikai ke fai ʻaki e foʻi meʻa ko ia. Ē? Oh, okay. Kae tolu e ngaahi foʻi kulupu. Kulupu ʻa e Tuʻi Pelehake, kulupu ʻa ʻAkilisi mo e Patoa, ē? ʻA e kulupu ʻa e Tuʻi Pelehake, kulupu ʻa ʻAkilisi mo e Patoa, mo e kulupu ʻa e kau fakafofonga ʻi he ke mahino ke nau kau ki fē. Ko ia. Ē? Pea, ʻisa, ko e foʻi kulupu, ko e ʻAlo Sele. Ē? Ko ia. Lele ki he ʻaho ko ia. ʻOku nau kei fetukuaki pē ko e ʻuhinga ia ko e feinga ko ē ʻa ʻAkilisi ia heʻene kei moʻui, ke toe fai ha liliu mo ha toe saupulu ʻi heʻene ʻuhinga. He ko ʻene argument, naʻe ʻikai ke fai e foʻi liliu ia ko ē naʻe loto ia ke fai. Ē? Pea ʻoku mahino pē ia ki Tonga, talanoa ko ē Tonga. He ko e foʻi liliu ia naʻe fai, naʻe ʻikai ke fai e foʻi liliu ia ko ē naʻe lipooti ko ē ʻa Tupou, ʻisa, Toketā Sitiveni Halapua, pea mo e ʻA ia ko e loto ia e kakai. Ko e tuʻutuʻu, ʻio. Ka ko e loto e kakai ia ʻi he fakaloto. Ē? ʻIo. Okay. ʻOku ʻikai pē, naʻe ʻikai pē ke fakamaama ia ʻi he haʻu ko ia. ʻI ko e foʻi meʻa foki ko ē naʻe ngāueʻaki ko ē mei he Toketā Halapua. ʻOku ʻikai ko e foʻi founga fakatonga ia. ʻA e talatalanoa. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē pehē ko e foʻi meʻa fakatonga. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke talanoa fakatonga ia foʻi meʻa ko ē naʻa nau ō atu mo ia. Ē? Ka tuku talanoa ki ai. Ko e foʻi oho, ko e talanoa ke pehē pe ʻoku loto e kakai ke liliu pe ʻikai. Ka ʻoku fai he foʻi founga fakalotoʻi ke fai e liliu. Ē? Ko ia. Naʻe fokotuʻutuʻu ia ʻa Sēvele mo e kapineti. Ē? Ko ia. Naʻe fakaʻau ke lipooti ko ē, naʻe fakaʻau ʻA ia ko e foʻi poini ko ē naʻe pehē ko e loto e kakai ke fai e liliu, ʻikai. Ko e loto pē ia ʻo e foʻi kakai naʻa nau puleʻanga he ʻaho ko ia. Pea ko e foʻi ʻuhinga ko ē naʻe fakalotoʻi, naʻe fakalotoʻi pē, ʻikai ke fakamaama ia. Ē? ʻO aʻu ki he ʻaho, kapau naʻe fai fakamaama e fonua, ʻe kehe. Ko hono fakamoʻoni, kulupu ko ē he ʻaho ni. Kulupu fakapolitikale he ʻaho ni. ʻOku nau tauhi ʻe nautolu ia ʻenau fanga kiʻi kulupu hangē ha fanga kiʻi siasi. Ē? ʻIo. ʻOku tatapu ke ne kiʻi kulupu ʻanai ʻoku ʻalu ia hangē haʻane mamahi ia ʻene konisitūtone mo ʻene siasi. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ia pe ʻoku ʻuhinga siʻi ʻa e ni ka ke toki hoko mai. Ko e, naʻe fokotuʻu ko ē paati naʻe fakafepaki ʻe mautolu mo Palōfesa Pita Helu mei ʻAtenisi. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻe ua, fokotuʻu he 1993. Ko e ʻuhinga ʻuluaki, he naʻe fokotuʻu e paati ia, ʻikai ke fai ha talanoa mo e kakai. Ko ia. ʻI he 93, naʻa mo nautolu ē ka, ko e paati ʻo ʻai ʻenau kiʻi paati. Fakaangaʻi atu ia ʻe au. Pea naʻa nau ō ange ki he ko e ʻAtenisi fakataha naʻe fai ʻi ʻAtenisi. Pea mau talaange ke tuku. ʻUhinga ʻuluaki he taʻefakatemokalati. ʻUhinga ua. Ko e faʻunga Tonga ʻe hanga he. Nau fokotuʻu ʻenau toe paati. Pea tohi hifo leva ʻa Palōfesa Pita Helu ʻo fakaanga. Tau tohi heva mei heni ʻo fakaanga. Pea nau hanga leva ʻi Nisi mo ʻUhila ʻi Ava pea mo Uofuka ʻo fakaanga mai au. Ia, ko e pē ko ia pea nau hoko atu pē nautolu. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻe he. Nā, he Fulikivanu mo e Palakū pē. Ē? Talu mei he foʻi fakalelei ko ē, mei he foʻi tufunga fonua ko ē naʻe fai Tupou. Pea ko e hangē ko e fakamatala, ko e tufunga fonua, sio fakafehoanaki e ʻū meʻa. Ē? Ko ia. Sio pe ʻoku fonua, ke tau fakalaka ki muʻa. Hanga he paati ia mo e PTOA fanauʻi. Ne hanga ʻo kāsia ko e fonua. Pea ʻoku ʻalu ʻo kāsia e houʻeiki, pea kāsia mo e ʻū paati ʻo aʻu ki he puleʻanga ʻa e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo hanga paati ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nau paati. Ko ia. Ko e ʻuhinga foki ʻe Palōfesa, ko e ʻuhinga ʻoku tui ʻoku toe matemate mai ʻa e laine kae sai pē ko e ʻuhinga kau afe hake ki he tafaʻaki, he ko e ʻuhinga ʻoku ke fakamamafa mai ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e paati. Ko e ʻaho ni foki ʻoku ʻikai ke puleʻanga ʻa e PTOA, ʻa eni ko eni ʻoku ke laveʻi. Ko e paati ʻoku puleʻanga ʻi he ʻaho ni, ko e paati ʻa e kakai. ʻI hoʻo lave ko ē ki he paati, ʻa ia ʻoku ke fakalūkufua, ko e paati kotoa pē fakapolitikale ʻoku fokotuʻu ʻi Tonga, ʻoku ke ʻuhinga ko ē ki ai, ʻoku ʻikai totonu ke ʻi ai ha paati ia ʻA ia ʻoku lelelele noa ia ʻi hoʻo fakamatala pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga ʻoku ke fakaʻuhingaʻi ʻaki. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e paati kotoa pē, talamai he konisitūtone ke ʻoua ʻe ʻi ai ha paati, pea naʻe totonu pē ia ʻi he tufunga fonua ke ʻoua ʻe ʻi ai ha paati. ʻO kau ai pē paati ko eni ʻoku lolotonga fakalele puleʻanga he ʻaho ni. Ē? Ko e tali ko ē ki ai ʻio kātoa ʻū paati. Ē? Ko ia. ʻUluaki, naʻe pehē konisitūtone, mahino. Ē? Ko ia. Ua, naʻe pehē ia, ʻunga ʻi tuʻa. Tolu, ʻoku hala e ʻuhinga mo e founga naʻe fokotuʻu ai. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ko ē he taimi ni, mei ʻi heʻetau haʻu mo e puleʻanga kotoa pē, ʻoku nau lele mai ʻi he foʻi ʻuhinga ko ia. Ē? Ko ia. Naʻa muimui nautolu, konisitūtone mo e lao mo e polisī ia, ʻo ha puleʻanga pe ko ha kapineti ʻoku ne fakalele fonua. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi tōnounou ai, kātoa e ʻū puleʻanga ko eni mo ʻenau ngaahi mālohinga. Ka ko e fehuʻi ko ē ki he paati, ko fē paati. Ē? He ko e paati ia ʻoku tupu fakaenatula mai pē ia he evolve ʻa e democracy. Ē? Ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke fai e ngāue ki ai kae ʻoua ʻe tuku ke pehē. Ē? He ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e ʻū paati, kamata ko e paati pea mei haʻu pē ʻa e fakavahavahaʻi mei muʻa ka ko e ai ʻi he National Assembly ko ē ʻa Falanisē. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e mataʻu, ma ko e fuofua talanoa ia ki he right. Ko e ʻa ia e meʻa ko ia mo e ngaahi principle. Ē? ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa pehē. Ko e foʻi lea ko ē ke ʻilo. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻunga fakapaati. ʻA ia pē paati ia ʻo tatau fai pē ʻene meʻa noaʻia ʻana ia. ʻOku ʻikai ko e faʻunga fakapaati fakatemokalati. Mahino. Principle ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ke kau ai ia au ke right, ha right au ke left, ʻoku ʻikai ke ia. Ko ia. ʻE tongi pē tangata ai. Ko e tuʻu ko ē fakapaati, tongi e principle, ka tuʻu. Ko ia. Ko e meʻa ia he fakakonisitūtone ke haʻu ʻenau pele ʻo ua pae. Ē? Sio ki he meʻa ko ē. Why? Ko e ʻuhinga he ʻikai ke ʻi ai ha faʻunga, ko e ʻuhinga he ʻikai ke mahino. Ē? Ko ia. Hala e fānau pele ia tuku honau fatongia nautolu taha he konisitūtone mo e tukufakaholo. Hanautolu ʻo hū he paati ʻe taha. Ko ia. Ko e meʻa ko e paati ko e taimi ʻoku fai ai e coalition, hang parliament, minority parliament ʻoku pule, palēmia ʻa e tokotaha ʻoku ʻi ai e majority neongo ʻene hang parliament. Naʻe totonu ke palēmia ē. Talanoa ē. Ko ia. Naʻe mālohi kau tauʻatāina, ē? ʻA nautolu ʻave ʻenau palēmia ka ʻi. He ʻoku ʻikai meʻa pehē ia, tau fakapaati ma mo foʻi ai noa, ai noa ia taʻemahino. Ko ia. Ko e puleʻanga. Naʻe tuʻu maʻu ʻi heʻeku talanoa. Ko e meʻa ia ke fakamatala ke ko e ʻai noa ia. Ē? Ko ia. Ko e sisita paati ʻa e kakai. Ko e sisita pē ia ʻi he faiʻanga e sisita ʻi ha faʻahinga organization mo NGO. Ko e fuʻu ʻOku meʻa pē ʻoku ʻalu ʻo lēsisita, ʻalu ʻo lēsisita ʻi ho kautaha, ʻalu ʻo lēsisita pisinisi, ʻoku ʻikai ha faʻunga meʻa ko ē. Ko ia. ʻI mo e kapineti, ʻe taimi na puleʻanga. Puleʻanga. Ko e pisinisi. Ha faʻunga ke fakangata meʻa ngata ai ʻa e kau mēmipa. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia te ne hanga ʻo draw faʻunga pāti fakatemokalati. Ko e ʻuhinga ia, naʻe ʻikai ke tau ʻai pāti ai, he kuo ʻosi kakato pē foʻi faʻunga ko ē ke tau maau ai, ʻi heʻetau ʻaho. Ē? Ko ia. Ia, he ko e Fale Alea, sio ki he 2010. Hanga nautolu ʻo ʻai Fale Alea taha pē ki he taha. Ē? Sea pāti, ko e sea ʻo e kinau pē, ko e taha ki he taha, ko e sea ʻo e. Ko ia. Ko e ki loto, ʻo ke ʻalu ʻo nofo, ko e kiʻi meʻa ai, ko e ʻai ko e fakanofonofo, ko e tafaʻaki ʻo e kino. Ē? ʻI fua mai liberal democracy, ʻi he 2010, taʻe sivisiviʻi, taʻe sio ki he foʻi tufunga fonua ʻa Loʻau, taʻe sio ki he foʻi tufunga fonua Tupou ʻUluaki, ʻo tau hono ua laine. Kae ʻoua leva, kuo fai hano toe tufungaʻi, ke toe fai he puleʻanga ko eni, ke toe fai ka. ʻA ia te tau lava ʻo toe foki, kapau leva ʻoku toʻo e pāti ia mei heʻetau ʻū meʻa fakapolitikale, te tau lava ʻo toe foki leva fēfē leva e foki ko ē kau fakafofonga ki Fale Alea. Takitaha fakafofongaʻi mai pē ngaahi hono vāhenga, pe ko e fakafofongaʻi fakalūkufua mai ʻa e fonua, ko e hā e tuʻunga ʻe ʻi ai kapau leva ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke te ʻai ha pāti ka tau takitaha ʻalu pē ʻo fakafoʻituitui. ʻO hangē ko ia ʻoku ke lave ki ai. Maumau ko eni, ko e foki pē ʻo kemipeini fakatautaha. Kemipeini tautautefito. ʻO, ko e tokotaha fitu, ʻo nau kemipeini mai fakatautaha ki he taha. Ko ia. Pea ko e, ʻi he meʻa Tonga ʻi he tautahi. Ē? Naʻe sivi fakatautaha pē. Ē? Ko ia. ʻI he tofiʻa ʻa Fitu, ko e ʻapi ai ko Makuatonga. ʻIkai ke, ʻi he tofiʻa ʻa Fitu, ʻi Vavaʻu. Ko e ʻapi ai ko Makuatonga. Naʻe fili ko ē kau ʻalu ko ē tautahi, naʻe ʻotu ua kau ʻuhinga ko e Makuatonga. Mapu mai pē ko e toto. Ko ia. ʻO tā ko e laine ua. Pea ke ke ʻalu e tautahi ke ʻo tau ia. Ko e fakahau, ʻa ia, naʻe ʻikai ke ʻai noa ia, ʻa ia. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke maʻu e pāti sisitemi ia naʻe ʻosi tuʻu. He toitoi ia e faʻahinga ʻi loto. Pea ke sivi ia, pea ke taaʻi ia. Hau ia toe ʻi loto pa ko Ngaahi ʻū meʻa ke fai e pā he tā, e kakai ke sio ke poupou ko e fai. Ko e ʻomai e niʻihi, ʻo fufū mai loto. Ko eni ē, ke hanga ʻo ʻiloʻi ia. Ke ʻalu ia pea taʻa ia ke ne nofo ʻi muli ka haʻu ke kemipeini kanititeiti. Ē? Ko ia. Ma ngāue mautolu ko e ke ngāue kita he community. ʻI he taʻu ʻe fiha ke ʻilo kita. Ko e meʻa ko ē ko e fili e kanititeiti. Ē? Ma aʻu ki he kanititeiti ia he vahe ko Nuʻusila ngaahi fonua Uēsite Temokalati. Neongo ko e hā e tuʻunga naʻa ke ʻi ai ka ke milionea ko haʻo hū ki hoʻo ngāue mo e paati he taʻu ʻe fiha ke lava. Ko ia. Ka ia pē ʻa e taki ia ko ē, ʻa e paati ia ko ē, ko hono fāmili. ʻAi ko ia fakahū ki he kemipeini ka ke ke ko ia. Ko ia ko e kali ʻe au. Ē? Ko e kali pē, ke fai atu ka mo. Ko e foki kalanga au, ko e tō kalanga ia atu e mou polokalama. Ko e fai fale au ka kulupu, ʻoku, Ko ia. ʻOku fale ia ke kemipeini, fili ko ha sipa o tau. Ka ʻai pē hingoa ko Sione, ē, ko tā Sione. Hai fo au nofo heni. ʻO Sione, ʻi nofo ko e kakai ko eni ʻo, naʻa ke ʻosi fiefia fakataha. Naʻa ke hanga fua hanau fatongia, naʻa ke ngāue mo nautolu he taʻu pē ʻe tolu pe fā. Ko tā, ʻalu ko ia ko e meʻa fakataha ke fale ʻi ko. Ē? ʻIo. Te u angahala au ki he langa. Sai. Ka ko e ilifia ʻa e kau kanititeiti ia, ʻi he toe ʻofa taukaha ia au. Ē? Nautolu, ke maʻa hono siʻi nautolu, ka ko e lelei ia ki he fonua, pea ko e maku ʻa Tonga naʻe siʻi pē. Ko ia. ʻUhinga ia ko ē naʻe ikuna ai taukaha. Ka ko e naʻe puke kātoa mai pē. Lea lahi. Ē? Ma ke ʻaupito e siʻi ia e kaukau. Lua ko e loto. Ke ʻomai e fakakaukau naʻe faʻu e fonua, unuunu mai e ngaahi meʻa lelei mei he Uēsite, ʻosi unuunu mai e tefito fakakaukau, ʻe nā mo e faʻu e konisitūtone, freedom of speech, freedom ki he election, freedom ke hā mo hā ʻoku ʻi ai ia, ē? Ka ko e tau faʻunga ia ko ena, ke evolve ai, ka ke tau ʻilo hono ngāueʻi he, naʻe faʻu pē ia, naʻe ʻikai ke faʻu loka ke ua te ʻikai. Naʻe faʻu pē ia ke tuʻu ke ʻatā, ka ke tau ʻilo, ē? Ko ia. Ke ʻo vale pē ʻa palani. Fatu ʻa Mahiʻiʻui ʻo minisitā, ē? Ko ia. Sio, naʻa ku fakatātā au ki ai, he polokalama mo Laumanu ko e hangē ha foʻi pepe, ē? Ko ia. Ko e foʻi sisitemi Tonga naʻe faʻu ia ke evolve pē ia mei he ʻunufe. Ki he hā, ki he hā, ʻo hoko mai leva, kuo kakato mai ia ka ʻoku ʻi loto pē ia he foʻi sisitemi pau ke taukei ki ai, he ʻoku fakataha ia, ko e tau ʻalu he taʻu ʻe lau afe ki muʻa. Ko e tufunga fonua ia ʻa e poto. Tufunga fonua ʻa e poto. Sai ko e poto mai. Ko e tau fakapaati, kae faʻu e ʻū lao ki ai, pe ko e fai foʻi tufunga fonua ke ʻai ke maau. ʻIkai ke pau ke ʻi ai taimi. Pe ko e tau foki ke fakatāutaha. Ē? ʻOku ʻi ai leva e foʻi founga ko hono tolu, ko ui ko e haʻa kalato. tuʻunga ena ʻa e tau fā. Ko e mafai pule ʻi Tonga tonu ke nofo ia he haʻa mo e kāinga, ka ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ʻo e people, ʻo e kakai, fakakaukau ia. ʻIo, mālō ʻaupito e Palōfesa Siu Alafutani, ʻoku ou tui kuo taʻalo mai ʻeta taimi, kuo ʻosi ʻeta taimi ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui leva ʻe tuku atu pē ke te ʻi ai ha meʻa te ke lave fakaʻosi mai ki ai, ko e ʻuhinga ke, ʻoku ou mahino pē foki ki hotau kāinga, ʻe hokohoko atu e polokalama ko eni, pea heʻikai ke, ʻoku ta feinga ʻi he polokalama ko eni ke ta hanga ʻo talanoa ki he tufunga fonua ʻa Loʻau, pea mo hono fakafehoanaki mei he tafaʻaki ʻa e ako, ki he tafaʻaki fakapolitikale ko ē ʻi Tonga, ka ʻoku ʻikai ʻuhinga taua ia ke ta hanga ʻo tāpalasia e ngaahi tui, ka ʻoku ta fakafehoanaki pē mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻOku lahilahi ʻaho ni ʻeta lave ki he hoʻo lave mai ki he tuʻunga e ngaahi paati, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ke ʻomai. ʻE ʻi ai pē kakai ia heʻikai ke nau tui nautolu ki ai, ko e fili ia ʻa kinautolu. Ka ʻoku ou tui ko e tafaʻaki ko ē ʻoku ke ʻomai, ʻoku ke ʻomai ʻa e kanokato e tafaʻaki ko ia mo e ngaahi fakamoʻoni ki ai, ki he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻikai ke ke tui ai ki he paati ko e ʻuhinga he ʻoku totonu ke tau foki pē ki he fakafoʻitaha ki he taha, pe ko e fakahā ʻo ngāueʻaki. Ko e toe eni ia e fehuʻi pe te tau toe lava foki ki ai, ko e hā hono ʻoku ʻaonga nai ʻa e temokalati, naʻa ke kiʻi lave mai, kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia he tau konisitūtone ʻoku temokalati. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi tālafili ia, ʻoku fai ai e talanoa he ʻaho ni he politikale, ʻata ki tuʻa ko e taliui mo e ngaahi tefitoʻi tui ʻa e temokalati ki Tonga, ka te ta toki hokohoko atu ki ai ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻeta taimi. Ko e hā ha meʻa te ke toe fie lave fakaʻosi ki ai, ka ta lava feʻunga ai ki he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ʻi he uike ka haʻu. Tui ko e ta polokalama hoko te u feinga ke ngāueʻaki e laptop ʻeku mahino mai kiate au ko e ke sai atu ʻa e ongo ʻeku lea, ka ʻoku ou fakamālō pē kapau ʻoku ʻi ai pē naʻa ʻi ai pē ha ongo atu ki hotau kāinga. Ka ko e fakaʻosi pē ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻe tolu ko ē ke tuku atu ke tau fakaʻosi ʻaki ko e kuo ʻosi tuʻu e tahaʻi ʻi heʻene lele ka ʻoku kei lele vai. Ē? Ko ia, ʻio. ʻIa, ʻoku kei lele, ʻia, ʻe fai e ngāue ki ai. Ē? Neongo ʻa e ʻikai ke u tui, ko e Loʻau, ʻi system ki Tonga. ʻO aʻu ki he ʻaho ʻe fakaʻele ko ē mautolu ki he kelekele mo e ʻoneʻone. Ko ia. Mau position ko ia ʻi he ʻuhinga, ʻa ia ko e ngaahi ʻuhinga naʻa ku ʻosi ʻoatu. Ka, ʻoku ʻikai ke mau pule ki ai, ko e ao fakatupu ʻo pule kau politikale. Ē? Ko ia. Ko e fatongia tangata ako, ko ʻene lea atu pē. ʻA ia ko e folofola ko ē ʻa e taʻahine, ko Kuini Sālote, ko e manu kahaʻu lea pē. Ko e ʻuhinga ko e lea pē ko ia, ʻi fatongia faka-Loʻau naʻe ʻi ai he taʻahine ki ai. Ke ne hanga pē ʻo tala atu pē ngaahi meʻa ki he fonua, pea ʻe toki fakaliliʻa e fonua. Ē? ʻOku malava, ʻi fakataha, ko e meʻa ia ko e faʻunga ʻo e 2010. Neongo naʻa mau ʻosi ʻilo kuo ʻosi ʻi ai e ʻū meʻa ko e fakataha. Naʻe totonu ke mau hanga fakakaukau. Ko e foʻi tō mau ia 2010 ʻe taha. Ko ia. ʻOsi ʻilo e paati ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ki he paati. Ko e ia ʻi tuʻa. Ko e ʻuhinga ko ē ko e ai, naʻe faʻu ia kau tama ko ē naʻe ʻikai ke nau fakakaukau ʻa e paati nautolu ia ko Sevele mo e kapineti. Ko ia. Ko e lipooti ia ki toe hake, ko ʻAkilisi ē mo ia mo ʻa e paati fuʻu fāʻitolu ia ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa e tutu. Ia, ko, pea ʻoku tuʻu leva ʻa e fakakaukau ʻa e Haʻa Kalātosi. Ē? Ia, pea ko e talanoa ko eni, ʻoku hangē ko e ha talanoa ki ha meʻa pē ia heʻikai hoko. Ko ia. Ka ko e talanoa ko ē heʻikai ke hoko ha meʻa ia ai. Ka ko e poini mahuʻinga, kuo lava ke meʻa ki ai e fonua. Ko ia. Ka ko e kale Pea ʻoku nofo ʻaki pē he ʻū pātiake. ʻA e foʻi mahino ko ia. Ē? Ko ia. ʻI he fai ki he fakamaau. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe ki loto, ki he temokalati, ko e puna ʻaki mai ki tuʻa tapu mo ia ko ē. Ka ia mā ia mo. Ko ia. ʻAkilisi ia mo e tama. ʻO, tapu ʻaupito. ʻO fakamaama mai heni e fiemaʻu e meʻa ko ia he, no, ʻikai. Ē? Ka ke ka kou tatau atu ai, kou ʻofa lahi atu. Fakamolemole atu he kakai, he sai, he feinga, taha, he ka. Ka ko Tonga mālō e, ana, ka ko e kalama ko eni, ka tau te koka te moni. ʻIo, mālō ʻaupito e Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻa e fakahoko e polokalama ʻaho ni, kole fakamolemole atu ki he kāinga fanongo, kapau ʻoku ne palopalema ʻo hangē ko ia kuo meʻa atu ʻaki ʻe he toketā, kapau palopalema e ongo ʻi he ʻaho ni, ʻi he polokalama ko eni, ʻikai ke ongo lelei atu ki ʻapi na pea mo e ngaluope, te ma feinga ʻi he Mōnite ʻo e uike kahaʻu, taimi tatau pē, ʻe fakahoko atu ai ʻa e tufunga fonua ʻa Loʻau, ʻa e konga hono ua, te ma feinga ke toe lelei ange ʻema meʻangāue, ko e ʻuhinga ke lava ke tau talanoa mo tau feongoʻaki ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻI he taimi tatau ʻoku fakaafeʻi atu ʻa kimoutolu, ʻoku mou manako talanoa politikale, talanoa ʻi he ngaahi ʻisiū fakaako mo fakapolitikale, ke mou fetuʻutaki mai kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fai ha talanoa mo koe. Tatau ai pē ko e polokalama ko eni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia pe ʻoku fē tafaʻaki ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ke tui ki he faʻahi ko ē, pe ʻoku ke tui ki he mataʻu, pe ʻoku ʻikai ke ke tui ki ha meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku mau fakaʻamu ki ai, pea mei he Vipon Media. Taimi ʻoku ke fanongo ai ki he ngaahi polokalama ʻe ʻoatu mei he feituʻu ni, kātaki ʻo fakaʻataʻatā hoʻo ʻatamai mo ho laumālie, ngaahi meʻa ʻoku ke haʻisia ai, ka ke fanongo fakalelei pē ki ai, kapau ʻoku ke fiemālie ki ai, pea ke tali e ngaahi polokalama ko ia, pea kapau ʻoku ʻikai, ʻoku ke tauʻatāina pē ki he meʻa ʻoku ke tui ki ai. Mālō hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni, ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, ko au Sylvester Tonga, pea mei he Vipon Media, mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu.